Five, four, three, two, one. Bere, Agus. Di na manjalo pamasumasu, terus kami mula, terus kami Jadi ingat itu. Jangan sampai kau sia-siakan. Kau harus apa? Jadi kau bukan di depan kamar lagi. Kau bukan di depan kamar. Ya, bisa, pandai-pandailah sama orang tua, ya. Nah, sama suami, sama keluarga. Kalau keluarga kami, nah, bisa kami keluarga dari suami itu harus sama, kalau jangan, ya. Jangan kau sama keluarga di depan mama, sama di depan orang tua, atau keluarga. Ya. Nah, jadi apa pun yang kita lakukan, kita tahu semua. Ya, dan ke depannya, ya, tetap kamu memakai juga. Nah, Tuhan memberkati. Jadi, biar punya ikan terus, ya, semoga Tuhan memberkati. Semua itu, semangat. Baik, anak saudara, jadi, makanya, suami itu keluar kepada Antu hamu, bere nami. Antu hamu, orang tua salah, ayo tamu. Cocok dengan saudara. Nah, apa orang saudara? Ito,